Bienvenidos a un rincón del tiempo donde las historias se cuentan no con palabras, sino con el viento que peina los pastos y el crujir de la madera vieja. Hoy narramos una crónica de la vida misma, anidada en el corazón de una antigua hacienda, la historia de un caballo que lo fue todo y un burro que sentía no ser nada. En los campos de la hacienda, bañados por un sol que doraba la tierra, reinó durante años un caballo de estampa noble y pelaje castaño. Su nombre, Relámpago, era un susurro de admiración en los labios de los hombres. Tenía el cuerpo firme, las patas largas como promesas de velocidad y un brillo en los ojos que imponía respeto. Cuando corría por los llanos, el polvo se levantaba a su paso como una nube dorada, y los niños, con la risa a flor de piel, corrían tras él, gritando su nombre. Él era el orgullo de su dueño, la joya de la feria, el alma de la finca. Pero el tiempo, ese juez implacable, castiga a todos por igual. Los años pasaron como las estaciones sobre el campo. El galope majestuoso se convirtió en un trote cansado, el trote en un paso lento, y el paso en un andar cargado de nostalgia y recuerdos. Relámpago ya no competía, ya no llevaba a su dueño en desfiles, ya no servía para arar la tierra ni para devorar los caminos. Sus días transcurrían en la quietud del granero, con la mirada perdida en el horizonte, como si esperara encontrar en el cielo el reflejo perdido de su juventud. El granero olía a heno húmedo y a un silencio denso. El viento se colaba por las rendijas, meciendo las herramientas colgadas y los sacos vacíos. Y allí, en un rincón, descansaba también el burro. Gris, robusto, con una mirada despierta y el gesto amargo de quien siempre ha observado el mundo desde abajo. El burro había crecido a la sombra de la leyenda de Relámpago. Escuchó las historias del caballo que corría más rápido que el viento, del patrón que lo cepillaba con sus propias manos, de las muchachas que se acercaban solo para verlo brillar al sol. Mientras tanto, su propia vida era una letanía de esfuerzo anónimo, cargar sacos pesados, arrastrar carretas, comer las sobras y dormir sobre paja vieja. Cada día veía cómo los hombres pasaban frente al caballo, ya viejo, y le dedicaban un gesto de respeto. A él, en cambio, lo trataban con órdenes cortas y golpes secos en el lomo. Y esa diferencia, pequeña, cotidiana y punzante, fue fermentando en su interior hasta convertirse en un veneno oscuro, la envidia. Una mañana, el patrón se acercó al establo. Tenía las botas cubiertas de barro y la mirada cansada de quien lidia con las cuentas. Ya no sirve como antes, murmuró mirando al caballo. Come mucho y apenas se mueve. El burro, al oírlo, agachó la cabeza fingiendo indiferencia, pero por dentro, una sonrisa amarga se dibujó en su mente. El tiempo, por fin, empezaba a poner las cosas en su sitio. Esa misma tarde, mientras el sol se escondía y el aire olía a tierra húmeda, el burro se acercó al caballo. Su voz sonó tranquila, casi amistosa. Dicen que antes el campo temblaba cuando galopabas. Es verdad. El caballo lo miró sin responder. Su mirada era serena, pero infinitamente cansada, como la de quien ya no siente la necesidad de demostrar nada. Debe doler, insistió el burro, afilando sus palabras. Debe doler que los hombres ya no hablen de ti. Antes eras el orgullo del patrón, ahora apenas eres un gasto. El caballo giró el cuello lentamente y lo miró con una calma que desarmaba. La vida no castiga al que se cansa, dijo con voz baja. Castiga al que se olvida de agradecer. El burro frunció el ceño. No entendió del todo esas palabras, pero la paz que emanaban le dolió profundamente. Durante las semanas siguientes, el caballo se movía cada vez menos, y el burro se esforzaba cada vez más. Intentaba trotar frente a los campesinos, cargar más peso del necesario, mostrarse útil, indispensable.
Pero nadie le dedicaba esa mirada de reverencia que aún reservaban para el viejo caballo, y eso lo consumía. Una tarde de viento seco, con el cielo teñido de naranja, el burro se acercó de nuevo. El caballo respiraba lento, tumbado en la sombra. Dicen que fuiste el más veloz, se burló el burro, pero ahora ni las moscas te siguen. Tal vez deberías dejar que te cambien por una carreta nueva. El caballo no se movió. Sus ojos permanecieron fijos en el horizonte. Y solo dijo, el brillo nunca fue tuyo, solo te lo prestaron. Lo difícil no es perderlo, sino entenderlo a tiempo. Esa noche, el burro soñó que era admirado, que los niños gritaban su nombre. Pero al despertar, solo encontró el mismo olor a paja y la sombra tranquila del caballo viejo respirando a su lado. Y comprendió, aunque no quiso aceptarlo, que la grandeza de aquel caballo no residía en lo que hacía, sino en lo que todavía inspiraba. Y eso, la envidia no podía arrebatárselo. Los días siguientes, la envidia del burro se convirtió en un tormento silencioso. Rumiaba su rencor como quien mastica una espina. Cada gesto de calma del caballo le parecía una provocación. Nunca te cansas de fingir que todavía importas, le espetó un mediodía. El caballo levantó la cabeza. El sol dibujaba líneas de luz sobre su lomo. No finjo, respondió. Aprendí que quien se conoce por dentro ya no necesita la aprobación de fuera. El burro soltó una carcajada amarga. Conocerte. Yo te conozco bien, un viejo inútil que aún se cree rey. Y entonces, el caballo le devolvió la mirada y pronunció las palabras que se clavaron en el corazón del burro como un puñal helado. Y tú, que nunca tuviste nada, ¿qué harás cuando también te falte el orgullo que finges tener? El burro se quedó quieto. Durante un instante, algo en sus ojos pareció quebrarse. Pero no quería ser admirado, en el fondo, lo que realmente deseaba era que el otro dejara de serlo. Y ese pensamiento oscuro fue la semilla de todo lo que ocurriría después. Una mañana, el granjero llegó con un extraño. El viento trajo fragmentos de su conversación hasta el establo. No puedo seguir alimentando un animal que no trabaja, decía el patrón. Quizá lo venda o lo cambie por algo útil. El burro bebió cada sílaba de aquella sentencia. Sintió un poder oscuro, el poder de saber el destino del otro. Cuando el granjero se fue, el caballo seguía quieto, mirando hacia la puerta por donde su dueño había salido. ¿Qué te dijo?, preguntó el burro, con falsa curiosidad. El caballo suspiró. Nada que el tiempo no me hubiera dicho ya. La tarde cayó sin colores. El establo quedó envuelto en un silencio que no era quietud, sino espera. ¿Por qué no peleas?, preguntó el burro en la oscuridad. Porque no es una pelea, respondió el caballo. Es una despedida. Y las despedidas hay que saber recibirlas. Entonces, ya estás vencido. No, susurró el viejo. Solo estoy en paz. El burro no podía entenderlo. Si él estuviera en su lugar, gritaría, empujaría las tablas, haría algo. A veces, hacer algo es callar, dijo el caballo, y sostenerse por dentro. Y entonces, con la voz de la medianoche, hizo la pregunta que cambiaría todo, ¿sabes qué es lo más difícil? Seguir siendo uno mismo cuando ya nadie te mira. La frase se quedó flotando en el aire, como una luciérnaga que se negaba a apagar su luz. El burro no respondió. Por primera vez, el silencio del caballo le enseñó algo. Y en el corazón de su envidia, nació una pequeña y extraña semilla de vergüenza. El caballo, aun sabiendo que lo perdería todo, seguía teniendo algo que él nunca había poseído, paz interior. Al amanecer siguiente, el destino de la hacienda cambió.
Un carro se había atascado en un lodazal y ni los bueyes más fuertes podían moverlo. La cosecha corría peligro. Los hombres estaban desesperados. Entonces, desde el establo, se oyó una voz firme pero cansada. «Yo lo haré». Era el caballo. El patrón se negó. «No, viejo. No quiero que te rompas». Pero el caballo ya avanzaba, paso a paso, con la determinación serena de quien no busca demostrar nada, sino cumplir con un deber que siente propio. Llegaron al lodazal. El carro estaba hundido hasta los ejes. Le colocaron el arnés. El caballo bajó la cabeza y tiró. 1, 2 veces. Nada. Pero al tercer intento, su cuerpo se tensó. Los músculos se marcaron bajo la piel vieja y un rugido sordo, antiguo, pareció brotar de la misma tierra. El carro tembló, crujió, y lentamente, centímetro a centímetro, se movió. Cuando el carro estuvo a salvo, los hombres gritaron y aplaudieron. El patrón corrió hacia él, con lágrimas en los ojos. «Basta, basta. Ya está. Aún eres grande, viejo». El burro, que lo había visto todo desde lejos, bajó la cabeza. Ya no sentía envidia. Sentía algo nuevo y abrumador, vergüenza. Vergüenza de haber deseado la caída de alguien que, incluso vencido por el tiempo, seguía dando lecciones con solo existir. Esa tarde, se acercó al caballo exhausto y, por primera vez, no habló. Solo se sentó a su lado. El caballo lo miró y le ofreció un silencio distinto. No el de la superioridad, sino el del perdón. Y en ese silencio, el burro comprendió que no hay peor carga que la de creerse más, cuando el alma todavía no ha aprendido a ser humilde. Pero la prueba definitiva aún estaba por llegar. Días después, una tormenta feroz azotó la hacienda. Un puente cedió y otro carro quedó atrapado, esta vez con el río crecido amenazando con arrastrarlo. El caballo estaba demasiado débil por su esfuerzo anterior. «Voy yo», dijo el burro, dando un paso al frente. Esta vez no lo hacía por orgullo, sino por urgencia. Se enfrentó al barro, a la corriente, al peso imposible. Luchó con una furia que no conocía, pero la naturaleza fue más fuerte. El puente improvisado se rompió y el burro fue arrastrado por el agua. Se aferró a una rama, luchando por su vida, tragando agua y miedo. Y en esa ceguera, pensó en el establo, en la respiración lenta del caballo y en su pregunta, ¿quién eres cuando ya nadie te mira? Entonces, como una aparición, el caballo surgió en la orilla. A pesar de su dolor, había acudido al rescate. Se adentró en el agua, ofreció su cuerpo como un ancla, como un puente viviente para que el burro pudiera sujetarse. Entre los dos, y con la ayuda de los hombres, lograron salir del río. Esa noche, en el establo, el burro temblaba. «Te dije que hoy no salieras», murmuró, con una mezcla de llanto y sonrisa. «A veces salgo», respondió el caballo, «para recordar que aún puedo llegar». Desde ese día, una paz profunda se instaló entre ellos. El burro cuidaba del viejo, le traía agua, le espantaba las moscas. Había aprendido que el verdadero valor no está en ser admirado, sino en cuidar de quien te enseñó a ser mejor. Una tarde, mientras el viento soplaba con nostalgia, el caballo dijo, «El silencio es lo único que no envejece». Poco después, al amanecer, el patrón lo encontró recostado sobre la paja, tranquilo, inmóvil. Se había ido en paz. El burro estaba a su lado, con la cabeza apoyada sobre su cuello, acompañándolo hasta el final. Desde entonces, dicen en la hacienda que cada mañana el burro sube solo a la colina más alta. No busca comida ni compañía. Simplemente se queda quieto, mirando al horizonte.
y cuando sopla el viento, inclina la cabeza, porque sabe que, entre el aire y la memoria, aún corre el viejo caballo. No se le ve, pero se le siente. Y así, el burro que vivió consumido por la envidia, aprendió del silencio de un sabio. Comprendió que la verdadera fuerza no es ser el centro de todas las miradas, sino saber mirar con humildad y gratitud a quien te enseñó el camino.